Mwaloshenipo bonse mukwai. In the interest of time, kindly allow me to ride on the protocols that may have already been established. Nine Kalebali Kamukuka, Kalemba wa kwa Mwine Lubemba, Chitimukulu Kanyantamanga wa Chibili. Muno mu mfuba ya kwa Lesa Mukulu twasalikila no kushindika umusano wa mfumu mu kukonka ubwile bwapikilwe ilyo umuyashi abatishiwe mu lukuta lwa Katolika. Pa lubatisho, uyu musano abweseshe ishina no mupashi wa cikolwe icaikele ubumi busuma iciitwa Umutakatifu Benandeta, Saint Bernadette. Eko tuleitila abayashi ba Bernadette Mwamba. Fwe babemba tuleshindika no kutwala ku mushili wa kashika umusano wa mfumu nkalamba ya Lubemba, Chitimukulu Kanyantamanga wa Chibili. Ku baishiba ububemba, iyi mfwa litensha calo. Pa bwile bwapikilwe pa Mwendang'ombe, ilyo Chitimukulu Kanyantamanga wa Chibili acilwike, fwe babemba twatabisha na nkoko fukatila abana kwa Mwanda Lesa. Mu mano ne cisumino ca fikolwe fyesu, Lesa alabansa. Nga filya na mayo aya ku butala abansa kwa mabe, Lesa wesu, Mulenga walenga fyonse, Chanda waandalila konse, Tengenene mwandanshi no mulu na Kabumba, alasendapo fwe fibumbwa fyakwe umo umo atufumya pa calo. Umubili wabwelela kwi loba, umupashi wakonkanyapo ukwanda. E ico, abayashi ba Mwamba na Nkoko Fukatila abana, tukabweshako umupashi mu bana kufyalwa ilyo tukabapeela amashina ya pa mutoto. Mu mano ya fikolwe fyesu, Pita uko te mubiyo wa nshila. E ico ubuteko bukalamba ubwa Lubemba, ubuteko bwa kwa mwine Lubemba Chitimukulu Kanyantamanga wa cibili na bena ncenje bakwe, buletasha apakalamba bonse abatubutukiile ukufuma mu ncende ishalekanalekana. Ulubemba luletotela apakalamba kuli imwe ba Kacema Mukalamba uwa Lukuta lwa Katolika mu Kasama Archdiocese, ba Archbishop Ignatius Chama, Kacema Mukalamba uwa Lukuta lwa Katolika ku Mansa Diocese, ba Bishop Patrick Chisanga Ponde, pamo naba patili benu bonse abo mwatusalikisha nabo yano mapepo ya ndosha. Ulubemba luletasha apakalamba kuli kateka wa calo ca Zambia, ba Hakainde Hichilema, pamo no buteko bwabo pa milimo iingi iyo babombele pali ino ndosha. Ala ubuteko bwa Zambia nabutulosha. Ulubemba lulototela apakalamba pali bucibusa bulangile bashamfumu ba mitundu yalekanalekana abatumine amashiwi ya ndosha ne fya kuloseshapo. Ulubemba luletotela apakalamba. Kuli bucibusa ubulangile aba makwebo, ifibusa fya kwa mwine Lubemba, abena Lubemba na bonse abatubutukiile, abaletele ifya kuloseshapo, abo tuponeshe nabo ifilamba, na batumine amashiwi ya ndosha. Ala ukupenda intanda e pashili pa kuleka Mwine, mwine lubemba chiti mukulu Kanyantamanga wachili no lubemba tabakalabe buchibusa bwenu. Ukufuma muno na nkoko fukatila abana umusana wa mfumu nkalambe ya lubemba ala alala pa chitengelwa cha peshilya lya kalungu imishiliko taifulile tukonke fye ulutambi mu lutambi lwesu abana banono tatukoselesha ukweba ati balelolesha pa mubili wa muyashi kanshelo kwalaba body viewing mwe bafyashi abali nabana abanono musunge olu ulutambi nga twashika na nkoko fukatila abana twalabwelela pa ng'anda ya chililo palya twachipishita lilya tuleleta ku chechi tepesano iyo mukwaiye papile lyakewo.